Jadi kita harus bijaksana. Ribut apa sih ini? Ini masalah pendapatan penagihan. Yang PBB. Lo pegang buku, dapat. Ini li, lu merasa lu. Ya biarin ah, gua lagi pegel banget. Lalu pegel dari mana lu? Ya, olahraga. Duit habis. Penagihan PBB. Tuh, lu lihat tuh. Orang lagi berapa orang masih ada yang ngutang. Kau bawa emak, pendapatan kagak seberapa. Jadi habis nagih duit PBB. PBB. 24 jam. Jadi kita harus tahu Kali 24 jam. Ah, siapa yang pendatang duluan laporan, kita kasih tahu. Siapa yang datang buat laporan, kasih tahu. Sam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi rame nih. Hei. Ba ba ba, mikir mikir mikir. Mikir. Dah, dah, dah. Si Eh, beres, dah, dah, dah. Sudah, Bu. Ayo, ayo, Bu. Bangku, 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 bangku. Bang, bang, bangku, bangku, Bang, Bang. No, no, bangku, no, bang. Salaman jadi cerokoh amat. Bangku. Ini bangku. Bang, bang, ambil bangku. Sebentar, sebentar deh. Udah nggak usah Pak RT, saya seneng lagi deket Mas Pak ini. Ini Pak RT. Kita kayak orang naik kereta ini bertiga-tiga. Gue ini kalingan gak kena kamera gue. Ya, ngomong aja dong, gue mau ngomong. Silakan, silakan, silakan. Ini Ah, ini ling ling ngepel ngepel. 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 Lapor, lapor, lapor. Eh, Pak RT ini. disiplin dong. RT, RT, saya nih mau lapor. Ponakan saya lagi datang nih, mau nginep di rumah saya. Nggak tahu berapa lama. Melapor. Iya, Mengenai persoalan ini ponakan saya. ribut. Enggak, mau nginep di rumah. Mau nginep lagi Pak RT. Mau nginep. Dia kan nih penyanyi dangdut. Ponakan. Iya. Oh, ponakan. Iya. Bangku mengeng angsek. Dangdut. Malu pikirannya lagi kesel kali ya. Karena dia kalau nyanyi mana-mana dilarang sama lakinya. Jadi berantem. Akhirnya jadi pisah deh nih. Jadi cerai sekarang. Heeh. Mau cerai? Iya. Buat bercerai sama lakinya? Iya kok denger kok. Udah jadi-jadi sekarang ya. Iya. Gue yang Ini ngatur. Ada kembang masih muda baru sebulan lakinya cemburuan melulu. Wah. Yai kemana-mana kalau ayah saya diikutin mulu, dicurigain. Kan ayah jadi sebel ya kalau kayak gitu teman-teman Nih, pasti pada ngomong. Kalau Banyak. perempuan denger nih. Laki-laki itu memang banyak suka kalau umpamanya istri emang berdasar penyanyi lagi usaha itu. Kelihatan salah masuk, kelihatan salah masuk. Ini kenalin, ini Pak RT kita yang suka di kampung. Pak RT orangnya baik. Nah, ini. Cing, yang ini bagus ya. Ah, kenapa? Ada danau Tobanya. Ah, Susah lah nyarinya. Kalau Ini. yang ini siapa Cing? Nggak usah, nggak usah, udah tua ini lah. Ini juga antik. Apa itu? Kayak mujair. Kali. Satu lagi. Yang satu lagi. Aduh keren banget. Eh, jangan jorok. Maaf ya, ini jangan jorok. Malah bener-bener bikin malu. Lah, si jorok itu. Ini emang anjing dobrok. Maaf, ada siapa namanya saya? Namanya Amine. Aminah lagi. Ini dia udah punya anak dua. Ya mati kan, Bang. Ada, ayah mau bilang, yang ini lebih antik lagi. Iya. Gimana bisa panjang-panjang itu? Amine, Ayo terus. yang punya gigi yang panjang-panjang gitu lagi bagus modelnya. Ayo terus. Dari sono, dari sononya begitu deh. Ngetril. Makanya kayaknya setuju ya Cing ya kalau misalnya tiga-tiganya diituin. Di air keras, tanah di air keras. Surat pernyataan jual beli tanah. Nur, apa yang diketik sih lo? Ini surat pernyataan. Pernyataan apa? Jual beli. Cino, bantuin gue. Jual beli apa, Nur? Jual beli tanah. Jual beli tanah? Ini lu gua lagi bikin Su. Suratnya. Bikin surat, jangan su. Bikin surat kenyataan. Surat pernyataan. Jangan dicaplok. Mata gua kurang awas. Lah, kurang awas jangan ngetik, nggak bisa namanya. Tuh. Pernyataan. Udah pernyataan. Iya, pernyataan tuh. Jual tanah, jual beli tanah. Beli tanah. Yang beli orang mana? Orang Bayuran, orang mana? Ini baru surat pernyataan. Surat pernyataan yang beli siapa? Yang beli Bang Soleh. Yang jual? Yang jual Bang Miun. Oh, orang mana? Raga. Bang, ini bis. Bisul mecah. Bisnis. Bisnis jangan sampai bisu. Kita jadi hansip tapi manfaatin. Kalau orang ada yang mau suruh cari tanah, cari. Lu cari aja sepikul, dua pikul, ntar gua bayarin. Bakal bikin kendi. Bukan buat buruk lu. Yah, bakal nguruk gua. Emang gua mati, Nur. Diketik lagi. Kagak, orang menur. Yang bertanda tangan di tanda tompel. Tanda tompel. Kalau surat pernyataan yang bertanda tangan. Jual beli, yang beli si A, yang jual si B. Bagal nih kalau nih dong, kalau ini sampai berhasil, kok komisinya kan lu bakalan dapet. Gua Nur dari kecil main di tanah belum pernah dapet duit, yang banyak cacing mulu. Lu mah mainnya di kebun terus sih. Lu bukan di kebun terus Nur, itu segala air sama. Waalaikumsalam. Ya namanya ada air di sini, gua kan haus, gua minum. Waalaikumsalam. Waduh. Sepatu lu sebelah lagi mana kali? Gua jual. Jadi begini caranya kerja. Hah? Bangun siapa ini? Mampus. Pak RT. Kenapa didudukin? Ya, kosong. Lu kira bus? Daripada ini. Bangun. Marah-marah. Berulang kali saya katakan. Sebelum saya masuk, kenapa terlambat? Nah, ya yang terlambat lu. Ya, makanya gua yang terlambat. Nah, ngambek. Lagi yang terlambat kayaknya ngomel. Sering kali saya bicara. Sering kan saya bicara. Iya, bicaranya bicara apa? Coba belajar disiplin. Hah? Belajar mempunyai peraturan yang telah ditentukan oleh Pak Lurah. Kenapa? Ini udah disiplin, hah? Kantoran udah bersih, udah dipel. Apa kotor segini? Tapi kenapa duduk? Siapa yang suruh? Duduk. Ya berhubung ini bangkunya kosong. Daripada nggak ada orang yang duduk di situ kan mendingan didudukin. Ini air, mana nih air? Bodong, bodong, dong. Minum. Yang minum. Lah gua megang juga belum. Gua mah duduk doang, bodong sama minum. Lu kapan baru ngetik aus? Nah, kita harus bicara. Ikut apa sih ini? Ini masalah pendapatan penagihan. Yang PBB. Lo pegang buku, dapat. Ini lu merosot lu. Ya biarin abang lagi pegal banget. Lalu pegal dari mana lu? Ya olahraga. Duit habis. Penagihan PBB. Tuh, lihat tuh. Lagi udah berapa orang masih ada yang ngutang. Kau bawa emak, dapatnya kagak seberapa. Jadi abis nagih duit PBB. PBB. Siapa yang suruh? Pak Lurah. Nur, emang apa? Eh, Mbak, Nur. Lu ansip bagaimana kata gua? Lah, segala apa diperintah lu salah laporan sama gua. Oh, udah pinter lu. Hah? Jadi ansip? Udah punya kekuasaan. Kok lu nyalain gua? Lah gua mau bukannya pinter, Mali, karena tugas gua jalanin. Tapi apa salahnya bapak laporan sama saya? Nggak bisa. Tapi dipercepat sama Pak Lurah. Nanti kalau nggak hasil bulan ini, bulan depan pada mancal. Siapa yang mau tanggung jawab? Duitnya mana? Duitnya mana? Duit. Gua heran selama jadi ansip udah belajar songong. Nggak bisa ngomong dulu laporan sama saya. Saya harus laporan dulu. Pak Lurah, sama kemudian saya nggak bisa ngomong gitu. Makanya dibuang waktu, buang tempo, Mali. Lu jangan ngotot sama gue. Lah? Lah mantu diserogok. Yang mana diserogok, lah gua di jalan udah bangun.